Oke cuy, balik lagi bareng gua Denny di channel DZ Tech ID. Dan di video kali ini kita akan membahas sebuah segmen market yang lagi hot-hotnya nih cuy, atau lagi panas-panasnya, yaitu mechanical keyboard. Jadi brand-brand gaming ini lagi berlomba-lomba untuk membuat sebuah mechanical keyboard yang memang spesifikasinya ini lagi mantep banget. Jadi mereka harus membuat spesifikasi yang lebih bagus dan lebih bagus lagi. Nah, salah satunya itu Sades Indonesia. Jadi Sades ini mengeluarkan sebuah produk yaitu Sades Kunai. Nah, kenapa namanya Kunai? Mungkin mereka terinspirasi dari apa ya? Dari apa sih namanya, senjata ninja Jepang ya. Senjata ninja Jepang itu kan kunai. Bahkan yang di belakang gua nih yang dipegang Naruto sekarang itu juga sebuah senjata namanya kunai. Nah, mungkin mereka terinspirasi dari situ. Tapi kita nggak akan bahas si Naruto atau kunainya ini dulu. Jadi kita akan bahas sebuah produknya yang dari Sades Indonesia ini ya. Sades Kunai ini adalah sebuah mechanical keyboard yang memiliki layout 65%. Pada bagian packagingnya ini terdapat dua lapis, yaitu box cover serta box produknya. Lalu pada bagian belakang boxnya terdapat keterangan spesifikasi, fungsi tombol FN, serta petunjuk penggunaan dan juga fitur singkat dari si Sades Kunai ini. Di dalam paket pembelian Sades Kunai ini kalian akan mendapatkan sebuah manual book, kabel Type A to Type C sepanjang 1,8 meter, lalu ada juga key puller dan switch puller yang sudah jadi satu. Nah, pasti kalian pada nanya-nanya nih, keyboard mechanical wireless tapi kok nggak ada dongle-nya. Tenang aja cuy, jadi untuk Sades Kunai ini dia sudah ada dongle-nya dan dia terletak di bagian bawah keyboard ini. Jadi di bagian bawah keyboardnya itu ada tempat dongle dan dongle-nya itu ada di situ. Jadi kalian nggak perlu khawatir karena Sades Kunai ini udah dapat dongle-nya. Untuk desain dari Sades Kunai ini cukup simple dan keren. Dia memakai dua warna keycaps yaitu putih dan biru. Untuk font tulisannya juga gue suka banget cuy, karena simple dan gak terlalu kayak yang aneh-aneh gitu cuy. Lalu untuk keycapsnya juga ini berbahan dasar ABS double shoot dan menggunakan profile OEM. Di bagian bawahnya, kalian akan melihat sebuah rubber feet untuk menjaga stabilitas keyboard agar tidak licin. Tapi sayangnya gua nggak melihat adjustable fit yang biasanya ada di keyboard-keyboard mekanikal lainnya cuy. Lalu di bagian sisi kanan atas, kalian akan menemukan sebuah port dengan dongle-nya. Yang menurut gua ini cukup simple, tapi sayangnya agak susah aja untuk ngambil si dongle-nya cuy. Mungkin karena lubangnya terlalu ngepres kali ya. Dari segi konektivitas, Sades Kunai ini juga udah oke banget cuy. Dia punya 3 koneksi sekaligus dari wireless, terus dia juga bisa Bluetooth dan juga bisa kabel. Jadi ini udah oke banget, paket lengkap banget dah pokoknya. Untuk ganti modenya juga gampang cuy. Terdapat switch di bagian belakang keyboard ini dan tinggal kalian switch aja sesuai dengan keinginan kalian. Kalian mau pakai di mode yang mana cuy. Sades Kunai ini memiliki baterai sebesar 2000 mAh. Dan kalau misalnya kalian pengen pakai mode wirelessnya, kalian tinggal ganti switchnya aja ke mode wireless. Terus kalian tinggal colok aja dongle-nya. Dan kalau misalnya kalian mau pakai mode kabel, di bagian atas kiri ada sebuah lubang Type-C untuk kalian pakai di mode kabel cuy. Dan untuk mode Bluetooth-nya ini juga dia bisa connect ke 3 device yang berbeda cuy. Kalian tinggal switch aja ke mode Bluetooth lalu tekan FN plus Z atau X atau C. Jadi kalian tinggal pilih di device mana yang kalian ingin koneksikan, lalu tinggal di pairing aja dari salah satu tombol atau device tersebut. Jadi misalnya tombol Z untuk device handphone, lalu tombol X untuk device laptop, tombol C untuk device lainnya. Itu bisa banget cuy, kalian tinggal ganti aja dari ketiga tombol tersebut. Sades Kunai ini juga memiliki fitur RGB, yang mana fitur ini tuh sebenarnya menurut gua fitur tambahan ya, tapi tetap penting untuk menambah kesan gaming yang ada di keyboard Sades Kunai ini. Untuk mengatur efek LED-nya, kalian bisa menggunakan tombol FN plus backslash, lalu FN plus enter untuk mengatur warna LED-nya, FN plus backspace untuk mematikan atau menyalakan LED-nya. Dan untuk fitur-fitur LED lainnya kalian bisa cek aja di bagian box belakang atau di dalam manual booknya. Sades Kunai ini juga sudah menggunakan fitur hot swap 5 pin cuy, yang artinya dia sudah hot swap universal. Dan dia juga menggunakan soket dari Gateron.
Oke cuy, satu hal yang menurut gua dari keyboard ini tuh agak cukup mengganggu, yaitu ketika kalian pakai mode kabel, ini tombol kontrol di bagian sebelah kiri itu terus menyala. Tapi kalau misalnya kalian pakai mode Bluetooth atau misalnya mode wireless ini masih tetap aman-aman aja. Gue juga nggak tahu kenapa kalau misalnya pakai yang mode kabel, dia tombol kontrolnya suka nyala gini. Dan yang terakhir si Sades Kunai ini dia juga udah memiliki software cuy. Jadi dia udah punya software yang bisa mengatur untuk LED-nya, terus dia juga bisa mengatur makro functionnya, dan kalian juga bisa mengatur untuk multimedianya. Jadi ini udah paket lengkap deh pokoknya. Kalian bisa atur sesuka kalian dan semau kalian dari LED, multimedia, dan juga makronya. Jadi kalian udah nggak perlu khawatir untuk si Sades Kunai ini. Dan untuk menggunakan softwarenya, pastikan kalian sedang dalam mode kabel. Dan untuk tombol switchnya juga harus berada di tengah-tengah karena kalau ada di mode lain itu nggak akan bisa connect atau nggak akan bisa terbaca cuy. Oke, jadi menurut gue kesimpulannya dengan harga kurang lebih 790.000 ini menurut gue sangat worth it untuk kalian beli. Karena kenapa kalian dengan harga segitu kalian bisa mendapatkan sebuah mechanical keyboard dengan 3 koneksi, wireless, bluetooth, dan juga kabel. Terus dia juga udah mempunyai keycaps yang 2 warna, hitam dan biru. Kalau misalnya kalian bosan ya tinggal ganti-ganti. Dia juga udah hot swap 5 pin yang udah universal, jadi kalian bisa ganti switchnya kalau misalnya kalian bosan. Dan juga dia sudah RGB pastinya cuy. Dan menurut gue ini juga portable, bisa kalian bawa kemana-mana karena ini juga layoutnya cuma 65%. Oke, mungkin cukup sekian untuk review kali ini dan semoga videonya bermanfaat buat kalian. Jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe video ini karena subscribe itu gratis. So, gue yang pamit undur diri, sampai jumpa di video selanjutnya. Goodbye.